dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Di mana mangaramo hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan. Hatani debata dihita di minggu 16 dong Trinitatis. Di mana nienet sian buku Habakuk bidusada mamuka ayat 12 rodi ayat 10 pitu. Buka Bibel takamanga kenang Habakuk sada ayat 12 rodi ayat 10 pitu. Tangi hok kamu mahatani debata. Tangi yang ni panuri rangi. Ndahodo ale Jahoba debataku sian narobi dope nasun badia diahu dang tagamon mate hami loasomu ale Jahoba bahen uhum do ibana ubahe dipatidakko jalabahe pajoraat do ibana ubahen ojak ibana dibahe ko ale dolok batu pita situtudo matam ubahen sotar paida idaho narwa jaladang terbahe komar sobu mida pangarupau bahasa ma tung paidaomu pamupusi tung sipo molo dimodut halak parjahat natumigor sian ibana jala tu doson akadeke laut jol mai di bahekko tu doso gulok-gulok tahe naso marraja tung saluhuto di sitak nasida tu gijang marhite-hite haid jala di papungu di bagasan jalana jala diojat tu bagasan hadak kadangan alani marlasi roha ibana jala marulupulu di baheni ubahem mamele ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadanganna ay binahen ni ido napu partalianna jala talmis si panganonna ala hidung songoni tung paru maron nama jalana jala datanna mamunui akabang so parbigu so marpasadian Ido ianggo sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Urian itu hatta hamuna karongan di minggu pagi nasugot adong sada edde bagak kubike. Jadi edde nei didok banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Dokoni mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Taboto dede ka amang akenang? Iya. Hera suku-suku deui di bagasan rohani. Buasa mamasaon. Buasa mamasaan. Dakwatusi. Dakuboto. Buasa maikom masa akahajahaton. Buasa mai komasa hajahatot disan jala ulurus sahat suku-suku ni madok buasa di palowas debata masa akka kejahatan di portibion kamanga kainang hiadoi suku-suku ni muncul di pikiran Buasa may masa hajahatot disan. Buasa may berkembang terus menerus berkembang akka hajahatot di portibion. Gabi herana huli. Hati gorani binain ni akka hajahatot. Nakamanga kainang suku-suku na di boto di batado akka namasay di boto. Margugo do di batatahe. Laho pa siyapon Sude aka perjahati
Alay, mula mo siya suku-suku nasi. Buasa ma di palowas debata masa saluhutna. Urian itu hataha muna kadongan laos songo suku-suku taido. Suku-suku ni panurirang Habakuk hati haitu Tuhani. Alana parjolo tung takasdo di ida panurirang Habakuk. Bagaimana kejahatan bangsa Juda hati hai. Kejahatan, ketidakadilan, korupsi, penindasan. Ima. Nadi hanguluhon halak Juda hati hai. Dukoni Roma musia suku-suku ni di bagasar rohana. Buasa maiko palo asommu ale Tuhan. Dukot di ida ibana. Yang kedua, keberutalan, kekejaman bangsa Babel hati hai, maradopon bangsa Juda, maradopon dirina, maradopon bangsa na pinilit ni debata. Galau si Habakuk. Pasa may komaso na dito. Pasa may kopasobom mo. Di gobarhon panurirang Habakuk doa manginang di bagasan turpuk jami tau. Songon nelayan ma bangso Babeli. Nama nakupi bangso Judei. Na songon dekke. Songon ikan yang tidak berdayalah. Di gobarhon si Habakuk bangso Jude binahin ni halak Babel. Sehingga bangsa Babel mamele maibana tu jalana. Molo didok jalana martudu-tudu mea kamang akainang tu dewana. Tu debata sileban. Martudu-tudu mai muse tu kekuatannya sendiri. Itu baheng gabe tubuh ma pergumulan di bagasar rohana. Bergumul ha porsion na bohado Tuhan. Buasa palo asommu songonok kami. Di dia doho Tuhan. Buasa gabe di palo aso halak Babeli. Lahu marsobah, lahu pagi jakon, lahu pati bohot dirina. Pati bohon dewa. Nang aka kepercayaan nasida atau ngaha ma'alusna puasa di paluas di bata masa kahajahaton di portibio dina aha ma'alusna puasa di paluas di bata kama masa hajahaton di portibio diuji marnida nama saon sahab mau tuh ada kesimpulan ima hahomion ni debata. Anggo di rohatai, molo taida ka kejahatan namasa, molo taida ka pelaku kejahatan, molo di rohatai, molo jujur hita. Langsung manian uhumon di debata, ibana. Asa orang somal kan gitu. Harus disita ronggol manian langsung nih. Pitor songonam manian tusi, pitor songonam manian songoni ima yanggo pikrata ima yanggo rohata ala yanggo debata dao bahasa ala dang tardodo hita kamang akainang pikiran ni debata dang tar pikiran kita songo dia do dang boy tape tahon songo dia do yanggo ulaon ni debata alania kamanga kainang molo taida hajahaton masa di portibion molo didahamu hajahaton masa di humaliang muna naneng sidohonokko unang pitor salahon tuhatai dukonin apa duahon unang pitor ta protes ulaon ni Tuhani nang pitor muruk kita tu Tuhani buas pasobom mali Tuhan unang ta protes ulaon nanda buhado Tuhan ena sobar gugu beho tahu unang pitor salahon jala unang pitor protes ulaon ni Tuhan ya kama nga kenay ko dohonod do tayo ngok mau tapar jolo
Nang lomo rohani tu hatai masa aka kejahatan di portibio. Ido bahen sai tarpai mado tu hatai di hamu baon rohani jolmai. Sai tarpai mado tu hatai asa mula mamuse jolmai tu dalan natigori tu dalan nahina lomohon ni debata asa mula mamuse jolmai jala ditinggal homma dalan daso denggani dukoni ala sakap dading gaddo sakap nading gaddo yang go sakap ni debata dingolu niaka naporsiai sakap nading gaddo sakap ni debata di parngoluaku sakap nading gaddo sakap ni debata di tonga-tonga ni parngoluat tabe ido na di hati dakon di Jeremia 20 sia ayat 10 sada tau jima joma buka bibinta ahado di si Jeremia Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ya, dapat tabe Jeremia 20 sia Oke. Rakmahita majaha tolu ya. Ainunga takas huboto sakap akanahu sakapi taringo tuhamu ninna jahoba sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoa asa ahu mangalehot tuhamu ujung nahina lungum muna ida sakap ni debata jadi dakya debata marsakap tuaka kejahatan dakya debata marsakap asadong manian aka pelaku kejahatan daw alai bohama asamar lasi roha alai di saluhut sakap ni debata tu hita ima sakap nadenggan jala diuduk di turpukta di Habakuk 2 ayat 4b di dok dosongonon alai anggohala partigori mangolu do binahen ni parsi hohotna mar haporsia atong mula mamusia itu suku-suku naki molo sakap nading gaddo sakap di debata tu kita atong buasa masa ikon adong aka kejahatan ini buasa ma ikon masa aka kejahatan ini di tonga-tonga ni humalianta buasa ma di paloas debata bang Sobabel menindas halak Juda bangso na pinilit ni debata akama nga kainang boy man non tajaha di bagas tabiate uduk ni turpuk tao ima di Habakuk bidudua tajaha man nom mamukasian ayat onom rodi ayat 20 walau waktunya masih agak lama tetapi pasti Tuhan akan menghukum bangsa Babel. Waktunya lama. Idobahen semua akan indah pada waktunya. Waktu siapa? Waktu di debata dan di kita. Aladang tardodo hita kamang akainang pikiran ni debata. Dang mampu hita lahu mangatusi ahado na laho si patu pahon ni debata. Dang mampu hita marnida ahado na neng masa muse di pardalanan ni ngulut tau. Di Yesaya 55 ayat 2 lu di do ibara dong. Aidada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna aka dalaku ninna jauh. Jadi yang sarupa. Ay boy do hita marsakap alain apa tu pahon ima debata. Laku boto yaro nata sakkapi gagal ya tatangyak kodonian tatangyak moha dum gagali Peter protes dohamu waduh Tuhan yang saya martangi yang iba saya niringgas sesude akama ngakainang dada pikiraku pikiranmu na ide bana
Jadi molo masa pe kejahatan di tonga-tonga. 2 tahun molo masa pe kejahatan di Portibion nang di Humaliang ta ikut takas do ta ingot. Nah berjolo dak ya lo rohani de bata masa kejahatan di Portibion. Nah badua hon sai tarpai mai do tuhat tai di hamu baon rohani jolmai. Di hamu baon rohani perjahati. Ala sakap nadingkan do yang kau sakap di debata. Ale unang lupa hita. Uhumon ni debata do. Aka perjahati. Uhumon ni debata do. Aka pelaku ketidakadilan ni. Songon bangso Babel. Uhumon ni debata do nasida. Bisa luhut aka kejahatan nabi natupa nasida tu halak juda. Dia aka ketidakadilan nabi natupa nasida tu saluhut bangso. Di hati hai. Nang songonipe akamang akainang kepada pelaku-pelaku kejahatan di zaman ini. Pelaku-pelaku ketidakadilan di masa sekarang ini. Tengok mau. Akan ada waktunya Tuhan untuk menindak mereka. Kapan? Dang taboto. Dang tardodo hita. Alai ikon masa. Noeng bohado hita. Mereka maka kejujuran. Termasuk do hita kamang akainang tu pelaku kejahatan manang ketidakadilan ita he. Wah, karimang-rimangi majo. Termasuk doa pelaku kejahatan. Termasuk doa pelaku ketidakadilan. Bertobat bahita. Marhite jami tau. Manugihok kita. Asa mulak tu debata. Marhite jami tau manugihok kita. Tinggal homma dalan nasuding kani. Unang besai tadat dati. Lahum mangulahun aka kejahatan ni. Unang besai tadat dati. Lahum mangulahun ketidakadilan di pardalanan ni ngolut tahun. Amin. Ada yang pelaku hamu kan? Amin. Ayo, ida to. Eko jujur do, molo pelaku bawa enom be. Bertobat emak. Dangi. Akamanga kainang suku majo hita. Molo mangototoi. Termasuk kejahatan di tahe. Termasuk ketidakadilan mangototoi termasuk ketidakadilan di tahe. Atong majo refresh majo pikiran, tata review. Wah, sedarion ngabiga hali kamu melakukan kejahatan. Mangototoi majo. Nah, biga hali. Nah, lumayan nate. Buhari to nga parkarejoan. Nakamanga kainang sotung mangototoi hamu marhite korupsi. Adong do halak mangototoi marhite korupsi kan? Sotung. Unang ngototoi hami perusahaan nih. Unang ngototoi ingana parkarejoan munai marhite na korupsi. Amin. Imamolo di parkarejoan. Buhamolo di rumah tangga. Amat doi. Itu atong isinukum majo. Akaina. Ina mabarjolo. Buha kainang. Adil do aka ribe muna di rumah tangga. Adil do nasida. Adil. Oke, berarti dang pelaku kejahatan dangi. Wa kamang adil do aka ribe muna kainata di rumah tangga. Adil. Dang saya ulang mengototoi kan. Manang mga kali. Erong nusong ni hala saya mga kali terus ulaud na dangi. Marhiteon dohono emak ya bertobat emak dangi ikon adil do hita amu akamang ikon adil do hamu songon ama di tonga-tonga ni rumah tangga amu akainang ikon adil do hamu songon ina di tonga-tonga ni rumah tangga nang akadak danak karena macam apa sobulung ikon adil do hamu songon dak danak di tonga-tonga ni keluarga itu ibana ayo anong do songon ikan mono marsaid amat tanah. Kupikir pitur martabba do pikiran plus pabahenan ni
inatai. Itu teh kainang termartaba do pikiranmu teh. Nang pabahenammu pitori dului maaha manuaeng hasoloman dia matau. Manganaha manuaeng onate. Asa tok malum. Sai di paingok do terus. Unang lu pada apa? Obatmu. Minum air putih ho. Dina do kan? Nah, nuaeng taida maju keadilan ni. Molo inata na marsahi buhari takamang. Warita. Atong dang adil behita kuida. Adil lo hita? Kurang adil ate. Toy mak. Bertobat mak. Jadi managi sepeda marsahi rupani iya. Tapar rohau. Asa lam tumibu sehat. Amin. Yang songoni pe di tonga-tonga rumah tangga teh tua kayana kon. Arang nona si songoni kan, ale mudah-mudahan madak kita songoni. Tolu madak danaki. Arang bawa, arang boru. Jadi saya dibilang-bilang nyod do terus sama tahun, manang inat tau. Molo si nomor sadao siya kanganon, anak hasiak kuno. Kebetulan holas sada bawa. Dua naik, boru. Molo si nomor tuluon, boru hasiak kudoon. Ini bara. Ini bisa sama tuh pikir aku. Jadi si nomor 2 hasian nisio. Itu kan? Ati gabe hasian ni opung na do. Kagak gabe berat. Nah, jadi unang tabain patokan-patokan nasi songoni, label-label nasi songoni sude akayana kokku hasiakku deh. Amin. Asa unang asam merasa adil kada dan aku. Ah, kalau si anunya kesayangan bapak itu ini rupanya kan. Ini kesayangan mama. Kalau aku nggak tahu saya kesayangan siapa aku ini pada rupanya. Berpengaruh na tu psikologi nai. Jangi. Nah, jadi pos roh aku teh langsung konipe tua ke opung. Ajar hok kamu tu anak komuna. Tidak ada beda-beda. Semua harus dikasih. Semua harus disayangi. Jangan beda-bedakan. Jangan karena dia laki-laki, karena dia perempuan. Jadi ada perbedaan. Nang pesa si tongna omma hukumia teh hon herauna uhum doa kamaon. Molo tu boruna songoni nama holong. Nah itu teh kamang. Ai, do berbeda do memang. Mara dopet tu anak alai tong masongoni akainaon. Kolong do rohani akainaon tu anak daripada tu boruna itu teh. Nah, berarti nggak merdeka behamu. Mulai hati mari Tuhan. Mula ka madang merdeka do beate. Saya tidak do be kolong rohada tu baru dah. Itu teh. Iya, jadi ya pelan-pelan bertobat mak. Dia memang ikut bertobat do hita. Ate sudah ikon dosto. Unang mardikan. Amin. Iya, hurian itu hata munak kadongan dah hina holongan iman aking. Contoh kecil deh nama ngototoi. Itu bentuk kejahatan. Mangakali, saya mangakali mah ulaun nak. Nang gudangan akal nak. Di tonga-tonga ni parkarejon nang di tonga-tonga pertonga saripion nang songoni be kamanga kay nang di tonga-tonga ni parsaurat ta so tunggabe pelaku kejahatan kita, so tunggabe pelaku ketidakadilan kita ala boha cepat atau lambat hobar tu partikion di debata uhuman nado parjati ikut tak ingok don akamang akinang alani marhite jami tahun di pakulingi debatado hita. Asana parjolo naking adil dan peduli. Dada gabe mangulahon hajahato. Salinai ala uhumon di debatado aka pelaku kejahatan ni. Jadi sotung ta coba lahu mangulahon hajahaton. Unang taripu amat do. Sawadong Tuhani mangatu si do Tuhani hinna rupani kan. Erang dona songoni terpaksa manangna untuk keadaan yang lebih baik sehingga aku harus mencuri inna dah pati dede bataro nama do unakko manakko mungkin saat ini belum besok juga belum tapi cepat atau lambat waktunya itu akan terjadi akan uhumon di debatado hita aladina perjolo unang gabi mangulahok kejahatan kita alai mari kita lebih adil mari kita lebih peduli. Dukonina paduahon nakamanga kainang tati rumah panurirang Habakuk
di tengah-tengah pergumulan imannya, di tengah-tengah kegalauannya, dia tidak lari dari Tuhan. Dia mau bergumul bersama Tuhan. Pikirannya sedang galau. Acip pikirannya dangi alani akan kejahatan, ketidakadilan yang dia lihat, yang dipertontonkan orang lain. Alai dang gabe lari ibadah siat Tuhan. Alai ahadu deulahun ibadah martangiang. Di bagasa tangiang naido ibadah bergumul. Di bagasa tangiang naido, di bagasan hapor sion naido, dia mau bergumul bersama dengan Tuhan. Di pasahat ibadah saluhut nadanong di bagasan rohanai, di bagasan pikiran nai hola tu Tuhan tai. Doh sada pos ni roha. Paluaon ni debata donokan. Holong dorohani debata Tuhan. Wala sada do kekurangan na si Habakuk. Dang diboto ibana bohado. Bagaimanakah cara kerja dari Tuhan? So kanipe di tonga-tonga perdalanan ningulut tonak yamang. Kainan. Mari pelajari cara kerja Tuhan. Molo pesonari godang aka persoalanmu, godang aka pergumulata, unang langsung tak protes Tuhan. Ada tarimang-rimangi majo. Aduh. Nalahu si patu paon di bata tuau. Alas ada laking sakap na dinggado. Yang go sakap ni di bata tu. Au. Unang pitor tauhumi ibana. Unang pitor muruk kita, unang pitor tasalahon, unang pitor protes kita. Di ulaon ni Tuhani, di tonga-tonga ni parngolwata. Tidak. Songon si Habakuk. Dang nagabelau ibana manukun. Tuhalak na pistar tau. Ale martangiang do ibana. Jala dang gabedohot ibana mangulahon hajahatoni asa bulus. Sudi halak mangulahon hajahaton. Sudi halak mangulahon ketidakadilan. Badohok meiba daw. Alena diulahon ibana. Dia mau bergumul bersama dengan Tuhan. Unang atong akamanga kainang gabedohot tita. Lahu mangulahon hajahaton. Tidak kadong ata. Bah, tayo na ibana rupanikan. Apalagi molong atakas mo sa binoto ibana. Alay ba ibana, udyago ibana, ummamora ibana, kamanga kainang. Unang togihon ripem. Mangihuton ibana lahu mangulahon kejahatan. Kan ulo do songoni. On kehidupan doon. Ay hubereng bapa. Ummamora do baba ni si bursokan ate siyak ko. Tarin na mo saya matu amat tanah. Bereng mani mobil na baga jabuna. Bereng maju nata ni si baga terus abit na. Habe mo lo di parkarejoan. Oke ba do. Ena bohadoy. Roma maton. Ena si motohodo. Pebetido hebeng ni perusahaan. Atong buat sarang dohoto. Inna mo saya marupani kan. Unang sama nihita. Nikmati bagaimana cara kerja Tuhan kepada kita. Nah pasti sakap na dengkat do yang kau sakap ni debata. Unang gabedohot tita lahum mangulahon hajahatoni. Unang gabedohot tita lahum mangulahon ketidakadilan di perdalanan ningolut tahun. Amin. Ala parbidoto do debata di saluhutna. Atong akamanga kainang posmarohata. Nasun badia do debatatai. Tuhan kita, Allah kita itu maha kudus. Mulu taida pe akahajahatoni. Unang gabedohot kita. Molo merasa tertekan dohita. Alani hajahaton ni halak. Manaham mahita. Tapasahak matu. Tuhan tay unang madelehita. Di sude paru kilot tay. Alay. Marlas ni roha mahita di bagasan Tuhan. Ala ibana do hagogood dihita. Marlas ni roha mahita di bagasan Tuhani ala Jesus do haporusota. Naduk mengatasi sude akahasusata.
natuk mengatasi sude akka paru kilota ala ibana do natuk mengalusi sukus-sukun nadi rohatau ima akka naso mangatusi dalani debata unang gabe doho tidak mangulahun kejahatan mulu godang sukus-sukun di bagasan roha nang di bagasan pikiran tahun alai Roma hita tu debata songon edde puji-pujian naking ate na pinasahat ni Korina Deborah tung buasa anak kinang holsoako itu ala di parukilon namay kan tung buasa holsoako tukoni pitoro pungon letare namar mulia do debata namang gom-gom tanool tok tong do mar mulia rodi saleleng ni leleng Roma muse amasion hupuji hubasangap Tuhan Jehovah debata ai si leho tua nang pasu-pasu do ibadah jalaw do muse di leho do sude nai tuaka narotu jolo natong unang holsoak kita Roma hita tu debata asal lehonon ni debata tu hita tua lehonon ni debata pasu-pasu na maragami di pardala dan di ngoluta Roma hita pada hari ini Roma hita tu ibana godang aka namasa naboy taida aka kejahatan aka ketidakadilan aka mga kainang mari bergumul bersama-sama dengan Tuhan Roma hita tu debata lopit tangami pasaha saluhut na tu debata unang gabi dohot tidak molo tertekan hita ala ni pergumulan ala ni permasalahan aka mga kainang Roma hita tu debata tapos marohat tu ibana ala debata do hagogo oti hita jala Jesus do haporusat tu hita natuk mengatasi sude akka namasa di pardaladan di kelutau dan yang terakhir nang sidohonoko aka mga kainang nang remaja na poso bulong pada hari ini izinkan Tuhan memproses hidupmu. Jangan protes pekerjaan Tuhan di dalam proses yang sedang berjalan di perjalanan kehidupanmu. Lam tapajono ma tutuhan tay. Ibana do pakirinota. Amin martanggiyang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata manami na marhabang sori banuagidja. Puji hupasangap kami mohon ali Tuhan. Marhite hasini roham. Marhite pasu-pasu na maragam na pinasaha mo Tuhan igadup marsada-sada. Ditikyo na ali Tuhan di bagasar lasti roha. Ditonga-tonga parsaoran namyon. Rodo kami mamuji pasangap pon kuat mo. Tuhan Jehovah debata manami. Nungahut hangihok kami. Hatam na badiyay. Paso-paso kami ali Tuhan. Pargogoy kami. Asa tong pos rohanami tuho ali Tuhan. Ala horo haguguot di kami. Ala anakmu Jesus Kristus do haporuson nami. Pos rohanami hurajumi kami di bagasan haporosyon nami ali Tuhan. Natuk doho mangatasi sudi akahasusaan nami. Natuk doho ali Tuhan. Mangatasi akka baru kilo naroman dapoto perdalanan dinggulu nami nang songoni perdalanan ni perdonga saripion nami nang keluarga asiroham alihi Tuhan pasu-pasu hami asalam wattu si hami ho alihi Tuhan asalam takassu tadda hami ho di perdalanan dinggulu nami natoktong doho mamasu-masu mangaramoti nang manugu perdalanan dinggulu nami bi alihi Tuhan congop pasu-pasu tubang sojuda hati hai ang pinipaloas so ali Tuhan akan awasa di tonga-tonga bang sojuda ale marhiti holok di roham ditugu-tugu horo bang sojuda jala di humholo ali Tuhan akasi ulah hajahat pos rohanami ali Tuhan pasu-pasu hami ganub marsada-sada ali Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabang so di banwagijang martangyak kami tuho imatu ruas ni Kuryam
natongon di bagasan parsahito ng akapamulihan berobat jalan nang nasongoni natongon di bagasan dirawat di rumah sakit asiroham ali Tuhan matagyakan marlopit tangan mangido tuho pargugoya kadongan nami leho sa mga kesembuhan ali Tuhan paso-paso nakahubat na buhay si Panganon na siya nang akatindakan para medis ali Tuhan asa ditiki na hobartu loman roham hobartu partikiam mo pajupak kami di bagasan lasting roha lumobi di dalam mamuji pasangapon kuar muda badiyay jara disaluhut nay sakap mo ma nasahut di perdalanan di gulu nami alah boto hami ali Tuhan takas do di botohok akada masa di gulu nami nang songoni pili Tuhan tua kadongan nami nama ulang tahun kelahiran nang ulang tahun pernikahan paso-paso na sida ali Tuhan kacang di umur hahi pason parbuhi di saluhut akan na buhi latangan na sida ma lehot tudongan nami sa martabat-tabala si rohana ali Tuhan di perdalanan di nguluna nang songoni di tonga-tonga perdalanan perdongan saribeon na nang akadadana ali Tuhan tuho mahu pasatan paso-paso tumbuh kembang na pada waka permaraan togu-togu ibana ali Tuhan ramoti leho piso asamar piso jalagabe si bon la si roha di tonga-tonga natoras na muliate ma ali Tuhan upasat tami tangiang namion pangiduan namion di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiah kami tuho amen.